Ydych chi rhwng 17 a 24 oed yn seiliedig yng Nghymru ac oes gennych chi ddiddordeb mewn cerddoriaeth o unrhyw fath? Ydych chi eisiau gwneud gwahaniaeth, helpu i greu llwybrau i bobl ifanc gael i mewn i gerddoriaeth a chyflymu eich datblygiad personol mewn cerddoriaeth yng Nghymru? Mae yna le i chi ar Anthem Fast Forward. Beth yw fforwm ieuenctid Anthem? Mae Anthem Fast Forward yn rhoi'r cyfle i chi gyflymu eich datblygiad personol yn y byd cerddoriaeth yng Nghymru. Ar draws y blwyddyn, byddwch yn derbyn cefnogaeth gan Anthem, ond byddwch hefyd yn cael gweithio mewn i ddatblygiad Anthem a helpu i gyflymu newid yn y diwydiant cerddoriaeth ar gyfer holl bobl ifanc cenedlaethau'r dyfodol. Mae Anthem yn angerddol ynglŷn â rhoi lle canolog i bobl ifanc yn ein gwaith, wrth i ni gymryd ein camau nesaf. Mae Anthem Fast Forward yn cynnull grŵp o bobl ifanc 17 i 24 oed sy'n ymwneud â cherddoriaeth a draws amryw genres yng Nghymru, i'w helpu i greu llwybrau i'r diwydiant cerddoriaeth a hybu gwaith Anthem. Dyma'r math o bethau y bydd gofyn i chi wneud fel rhan o Anthem Fast Forward. Gweithio gydag aelodau staff Anthem i archwilio teithiau drwy gerddoriaeth i bobl ifanc yng Nghymru. Mae eich barn yn bwysig ac rydym ni eisiau clywed beth sydd gennych chi i'w ddweud. Bwydo i mewn i borth Anthem, creu cynnwys, cynnal digwyddiadau a rhannu eich barn a'ch profiadau o'r diwydiant cerddoriaeth yng Nghymru. Cwrdd â siaradwyr gwadd o bob rhan o'r diwydiant sy'n siarad am bynciau sydd y ddiddordeb i chi. Cymryd rhan mewn prosiect cydweithredol a chael y cyfle i ddylanwadu ar y diwydiant cerddorol yng Nghymru. Cyfrannu at ddatblygiad prosiectau Anthem a chynrychioli'r Anthem mewn digwyddiadau cerddorol allweddol ledled Cymru. Am bwy ydyn ni'n chwilio? Rydym yn chwilio am bobl sydd ag angerdd am gerddoriaeth yng Nghymru. A falle eich bod yn gerddor gweithgar, yn deheu i fod yn gerddor, yn astudio cerddoriaeth, yn gerddor ystafell wely, yn weithiwr cerddoriaeth proffesiynol, ar gam gynnar yn eich gyrfa, yn randawr brwd, yn ysgrifennu cerddoriaeth, blogio neu vlogio am gerddoriaeth, neu'n rhywun y mae cerddoriaeth yn gwneud gwahaniaeth iddynt. Bydd hefyd angen i chi fodloni'r canlynol, bod yn seiliedig yng Nghymru, bod yn gyfarwydd â phatfformau cyfryngau cymdeithasol a Zoom, ymrwymo i fynychu cyfarfodydd, bod am mynediad i'r we. Beth all y prosiect ei wneud i chi? Dyma rai o'r manteision i chi o ymuno ag Anthem Fast Forward. Eich helpu i wneud cysylltiadau ar draws y sector cerddoriaeth yng Nghymru. Rhoi profiad i chi o sut i greu dyluniad. Rhoi profiad i chi o greu vlogiau personol. Cynnig cyfleoedd gan gynnwys ar flaen digwyddiadau ar-lein. Pryd fydd y cyfarfodydd? Bydd y cyfarfodydd yn cael ei cynnal mewn cyfnodau o 2 awr pob yn ail wythnos, gan gychwyn ar yr 8 o Ebrill 2025. I gymryd rhan, mae angen i chi ymrwymo i fynychu sesiynau ar y dyddiadau. Mae dyddiadau'r cyfodydd wedi'i restru yn ein dogfen, galw allan. Sut i wneud CAIS? Senwch ein ffurflen GAIS drwy glicio ar y dolen ar ein gwefan. Yn y ffurflen, bydd gofyn i chi ddweud rhywfaint o'r canlynol wrthym ni. Pwy ydych chi a beth ydych chi'n ei wneud ar hyn o bryd? Pam fod gennych chi angerdd am gerddoriaeth yng Nghymru? Beth yw eich profiadau mewn gerddoriaeth? Pam eich bod chi eisiau gweithio gydag Anthem? Anfon ger da i ni gan rhywun sy'n eich adnabod, neu sy'n gweithio gyda chi, yn dweud pam ei bod nhw'n meddwl y dylech chi fod yn rhan o'r fforwm ieuenctid. Mae yna opsiwn i lanlwytho dolen fideo. Felly, os byddai'n well gennych chi sôn wrthym ni amdanoch eich hun drwy greu fideo byr, gallwch gynnwys dolen a llenwi blychau'r ffurflen GAIS. Drwy ysgrifennu, gwyliwch y fideo os gwelwch yn dda. Dyddiad CAI cyflwyno ceisiadau yw 5 yn y prynhawn dydd Gwener yr 11 o Mawrth 2025. Y camau nesaf yw:
Os ydych yn cael eich gwahodd i gyfweliad, byddwch yn cael gwybod erbyn dydd Llun yr 4 ar 20 o Fawrth. Caiff y cyfweliadau eu cynnal ar dydd Llun yr 11 ar 20 o Fawrth a dydd Mawrth y cyntaf o Ebrill ar-lein dros Zoom. Rydym eisiau ei wneud mor hawdd a phosib i chi i wneud cais am y rôl hon, ac rydym yn arbennig yn croesawu ceisiadau gan rai sydd wedi eu tan-gynrychioli yn y diwydiant gerddoriaeth. Os oes gen i chi unrhyw anghenion mynediad, yr hoffech i ni ei rhoi yn ei lle i galluogi chi i ymuno ag Anthem Fast Forward, e-bostiwch rhian.hutchings@anthem.wales. Mae Anthem Music Fund Wales yn sefydliad dwyieithog. I annog defnydd o'r Gymraeg yn ystod ein sesiwn, bydd gennym ni dyfieithydd Cymraeg yn bresennol ym mhob sesiwn ar-lein.